Agogo bàbá mi. Agogo bàbá mi, ẹgbẹ́ gírí ló dúró pẹ̀lú ọwọ́ rẹ̀ mẹ́ta. Ìkan ká wákàtí, ìkejì ká ìṣẹ́jú, ìkẹta ká ṣẹ́jú àáyá. Ilé ẹ̀kọ́ láti mọ̀ akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán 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 dán, akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Agogo bàbá mi, ẹgbẹ́ gírí ló dúró pẹ̀lú ọwọ́ rẹ̀ mẹ́ta. Ìkan ká wákàtí, ìkejì ká ìṣẹ́jú, ìkẹta ká ṣẹ́jú àáyá. Ilé ẹ̀kọ́ láti mọ̀ akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán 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 dán, akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán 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 dán, akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Agogo bàbá mi, ẹgbẹ́ gírí ló dúró pẹ̀lú ọwọ́ rẹ̀ mẹ́ta. Ìkan ká wákàtí, ìkejì ká ìṣẹ́jú, ìkẹta ká ṣẹ́jú àáyá. Ilé ẹ̀kọ́ láti mọ̀ akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán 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 dán, akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán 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 dán, akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Agogo bàbá mi, ẹgbẹ́ gírí ló dúró pẹ̀lú ọwọ́ rẹ̀ mẹ́ta. Ìkan ká wákàtí, ìkejì ká ìṣẹ́jú, ìkẹta ká ṣẹ́jú àáyá. Ilé ẹ̀kọ́ láti mọ̀ akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán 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 dán, akẹ́kọ̀ọ́ tí mágogo. Dán dán dán.